Eskola Sekundáriu Jerál númeru 1 Dom Martinho Maliana no filiál ho klase paralelu presiza profesór besik 100. Diretór Eskola Sekundáriu Jerál númeru 1 Dom Martinho Maliana, Juvenal Ferreira, hato'o kestaun ne'e ba Ministru Edukasaun interinu, hafoin abertura ezame segundu períodu iha eskola klase paralelu iha postu administrativu Lolotoe, tanba eskola ne'e inisia husi autoridade no komunidade sira. Aleinde ne'e mós Juvenal Ferreira hato'o preokupasaun ba Ministru Edukasaun interinu kona-ba problema menus profesór iha eskola sekundáriu klase paralelu Balibó, tanba eskola ne'e iha de'it profesór permanente na'in-hitu, no mós eskola klase paralelu Lolotoe iha de'it profesór permanente na'in-ualu. Profesór parsiál sira ne'ebé mak daudaun ne'e hanorin iha eskola paralelu rua ne'e selu husi inan-aman sira-nia kontribuisaun. Depois profesór menus ne'e la'ós ida-ne'e de'it, tanba Dom Martinho iha ninia be paralelu ne'e, ida maka ne'e, ida Exelénsia hatene ona, Balibó, ne'e mak tinan ne'e tama ona filiál, ne'e mós iha ne'ebá profesór na'in-hitu de'it. Profesór tempu parsiál barak. Iha ne'e mós, ha'u hakarak hato'o liuhusi ida-ne'e, katak iha sentru mós iha. Falta, maske maioria profesór iha ne'ebá ne'e permanente, maibé profesór na'in-neen hanesan ne'e maka dixiplina sira la iha. Ne'ebé kada fulan iha relatóriu mensál ita haruka ba, maibé liuhusi oportunidade ha'u hakarak hato'o direta katak profesór sei la to'o. Ministru Edukasaun interinu Domingos Lopes Lemos hateten preokupasaun kona-ba menus profesór, Ministériu Edukasaun sei koloka tuir kuadru pesoál ne'ebé mak iha, tanba eskola klase paralelu postu administrativa Lolotoe la tama sistema. Nia kolokasaun, mekanizmu de kolokasaun ne'e hanusá? Kuadru pesoál, ha'u-nia eskola sira hotu momentu ne'e foti Dom Martinho la sala. Ita iha ne'e sira tama sistema. Ka sira mai ne'e, la mai. Tanba ita la iha sistema, sira la mai. Sira mai foti iha Dom Martinho. Nia mai ses, Dom Martinho, diretór da edukasaun, hakarak koloka mai iha ne'e. Tanba Dom Martinho nia profesór iha hela, nia tenke ba iha Lolotoe, Lolotoe presiza hela profesór hanesan 11. Daudaun ne'e profesór permanente ne'ebé mak hanorin Eskola Sekundáriu Jerál númeru 1 Dom Martinho, ho klase paralelu hamutuk besik 80 resin, ho totál estudante 4000 resin. Lamberto da Silva, GMN.